L'outil largeur présent dans Illustrator CS6 va vous permettre de créer un contour de largeur variable. Donc, comme vous pouvez le voir ici, je dispose d'un dessin que j'ai réalisé au crayon et je souhaiterais par exemple augmenter un petit peu la largeur des contours des tracés qui apparaissent ici. Donc pour cela, si je souhaite par exemple créer un point de largeur, il me suffit tout simplement de rejoindre l'outil point de largeur qui se trouve ici. Je peux d'ailleurs y accéder tout simplement à l'aide du raccourci clavier majuscule plus W. Donc une fois que celui-ci est sélectionné, je vais maintenant pouvoir me rendre par exemple sur le premier tracé que je souhaite modifier, celui-ci. Je vais donc maintenant devoir créer un point de largeur. Je réalise donc un double clic ici, à l'extrémité du point, donc au début, à l'extrémité du tracé. Et automatiquement, je fais donc apparaître cette petite fenêtre qui va me permettre de spécifier la largeur de mon tracé. Donc ici, je vais avoir dans un premier temps côté 1 et côté 2. En effet, comme vous pouvez le voir, mon tracé dispose de deux côtés. J'ai le côté qui apparaît ici sur la droite du tracé et le côté qui apparaît ici sur la gauche. Je peux donc décider d'augmenter par exemple la largeur du côté 1, donc du côté qui apparaît sur la gauche, et je peux procéder de la même façon pour le côté 2. Alors je peux aussi, si je souhaite avoir plutôt une valeur proportionnelle, décider d'augmenter la largeur totale, tout simplement à l'aide de cette troisième zone de saisie. Donc une fois que cela est fait, je peux alors cliquer sur OK, et automatiquement, je viens donc de créer mon premier point de largeur qui m'a permis d'augmenter la largeur de mon tracé, avec évidemment une petite pointe un peu plus fine, comme vous pouvez le voir. Donc, si je souhaite maintenant augmenter la largeur de la fin de mon tracé, il me suffit de créer de la même façon un deuxième point ici, par exemple vers la fin. Je réalise un double clic et je retrouve la même petite fenêtre qui va me permettre d'augmenter la largeur totale en partant de ce point-ci. Je peux donc retrouver une largeur un peu plus épaisse. Donc, je vais conserver la largeur un petit peu plus fine. Donc, je clique sur annuler comme ceci et je vais pouvoir passer maintenant aux autres tracés. Donc toujours en essayant de partir vers la base du tracé. Cela va être plus simple et surtout va donner un côté un petit peu plus esthétique à mon dessin. Donc je vais pouvoir procéder de cette façon pour tous les tracés. Je retrouve la base ici. J'augmente l'épaisseur. Donc je le fais comme ceci de façon un petit peu aléatoire pour l'instant. Voilà. Je peux aussi le faire directement sur les petites ellipses qui apparaissent ici. Alors comme vous pouvez le voir ici, mon point de largeur apparaît donc sur cette partie de mon ellipse. Donc cette partie-ci qui apparaît avec une largeur un peu plus fine. Je clique sur OK. En ce qui concerne l'intérieur de mon ellipse, je peux procéder de la même façon en réalisant un double clic, mais cette fois-ci, je ne souhaite pas que la largeur, par exemple, apparaisse de ce côté-ci. Je voudrais justement qu'elle ait lieu plutôt vers l'intérieur de mon ellipse. Je vais donc me centrer sur le côté 2, comme ceci, afin de créer un petit effet plutôt original. Donc voilà, je vais continuer maintenant à augmenter la largeur de tous ces tracés et je vous retrouve après. Donc voilà, j'en ai terminé avec l'augmentation justement des largeurs de mes tracés qui apparaissent ici. Et si je souhaite maintenant, par exemple, créer un autre point de largeur, mais cette fois-ci discontinu, par exemple ici afin de créer une petite flèche, je vais devoir, dans un premier temps, créer un deuxième point de largeur qui va apparaître ici. Je clique deux fois, je vais augmenter la largeur de cette zone-ci, je clique sur OK et je vais créer un deuxième point de largeur à peu près à ce niveau-là. Je clique sur OK et maintenant pour créer un point discontinu, donc je clique maintenant sur le premier point, un double clic dessus, je peux réduire la largeur totale et je vais pouvoir maintenant le déplacer sur le premier point qui apparaît ici. Donc voilà, j'ai désormais un point discontinu qui a été créé. Si je réalise un double clic dessus, je peux décider d'augmenter celui-ci par exemple. Et si je réalise maintenant un double clic ici, je vais avoir cette fois-ci les deux points de largeur qui vont apparaître directement dans la même fenêtre. Donc je peux décider par exemple d'augmenter un peu plus celui du haut afin de créer une petite flèche. Je clique alors sur OK pour valider. Alors vous avez aussi la possibilité par exemple de créer des points de largeur qui ne soient pas uniformes. Donc pour cela, il vous suffit tout simplement de cliquer par exemple ici. Je viens donc de créer un point de largeur. Je clique ici sur OK sans modifier justement la largeur pour l'instant. Et maintenant, si je clique dessus et que je maintiens la touche Alt enfoncée, comme vous pouvez le voir, je vais ainsi
modifier la largeur de la zone sur laquelle je me trouve. Ceci correspond en effet à cette zone-ci. Donc je peux aussi, si je le souhaite, décider de copier et déplacer tous les points de largeur sur mon tracé. Donc je maintiens la touche Alt, la touche Shift enfoncée en même temps, et maintenant je vais faire glisser mon point de largeur comme ceci. Ça me permet donc d'augmenter la largeur de cette façon, en augmentant la taille de tous les points de largeur qui apparaissent ici. Je vais faire annuler, édition, comme ceci. Et vous avez aussi la possibilité maintenant de supprimer des points de largeur. Donc, par exemple, si celui-ci ne m'intéresse plus, je clique dessus pour le sélectionner. Et j'appuie maintenant sur la touche Supr de mon clavier. Automatiquement, celui-ci est supprimé. S'il vous arrive d'avoir un point qui est actuellement sélectionné, vous pouvez à tout moment le désélectionner en appuyant sur la touche Échappe de votre clavier. J'appuie sur Échappe. Et voilà, grâce à cette formation, vous savez maintenant désormais comment utiliser l'outil largeur sous Illustrator CS6.